Бүгүҥҥү туругунан республика үрдүнэн өрүһү туоруур 30 суол аһыллан үлэлии турар. Нам улуугар Фрунзе остуолба хайысханан 5 тоннаҕа диэри уйуктаах массыыналарга Өлүөнэ өрүһү туоруур суол аһылынна. Ону таһынан Ньурба, Күндээдэ, Марха, Дьаархан хайысхаларынан Бүлүү өрүһү туоруурга 20 тоннаҕа диэри уйуктаах улахан массыыналарга, Кыһыл Сыыр скважина 27 хайысханан туруу суолга 8 тоннаҕа диэри массыыналарга көҥүллэннэ. Киин куорат аннынан улахан тымныылар түстэхтэринэ муус сөптөөх кэрдиискэ халыҥаатаҕына Дьокуускай, Аллараа Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысханан суол аһыллара күүтүллэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ Госдума Уһук Илин региоҥҥа биирдии гектар сири түҥэтэр туһунан сокуон барылын бастакы ааҕыыга ылынна. Бу сокуон олоххо киириитин 333 депутат өйөөтө. Сир сокуонун уларыйыытын Саха сирэ маныаха төһө бэлэмнээҕин Александра Хлопкова билистэ. Бэлиэтэн эттэххэ, бу ый 17 күнүгэр Ил Түмэн депутаттара бу сокуоҥҥа уларытыылары киллэрэр туһунан төттөрү ыҥырыы сурук суруйан Госдумаҕа ыыппыттара. Маныаха Саха сирэ тоҕус пуунунан уларытыылары киллэрэри туруорсубута. Ону хамыыһыйа тэриллибит анал. Бу хамыыһыйа тиийэн Москваҕа туһааннаах комитет тэриллиэхтээх, биэс киһилээх. Вот бу хамыыһыйа Саҥа дьыл кэнниттэн бу Думаны тиийэн кытары үллэстэҕинэ туол түмүгэ онтон тахсыа. Биһиги хотя бы сорох этиилэрбит ылыннахтарына улахан туһалаах буолуохтаах. Бу күҥҥэ сокуон бастакы ааҕыыны Госдумаҕа ааста. Барыллаан олунньу ыйга диэри бүтэһиктээх ааҕыыга көрүллүө. Сокуон общество бары хаттыгастарыгар ырытыыны ааспыт буолан бу сырыыга уларыйда. Ол курдук сири докумуонунан бэйэ аатыгар оҥотторуу этиллибитин курдук аһары боростуой буолуо суох. Сир ылааччы территориятын саҥа оҥоһулла сылдьар электроннай реестртан талыан сөп. Онтон сайаапканы муниципальнай тэриллиигэ бэйэтэ тиийэн биэриэн эбэтэр почтанан ыытыан сөп. Сири биэрии бигэргэммитин кэннэ 30 күн иһигэр бары докумуонун хомуйса охсуохтаах. Бу күҥҥэ докумуону ким хайдах быһыылаахтык толороро бигэргэнэ илик. Ол эрэн атын субъектар докумуону хомуйар биир кэлим киин үлэлиэхтээҕин бэлиэтииллэр. Муниципалитеттар эбэтэр органы госвласти утвержденный регламеннары, механизмнары биһиэхэ көрдөрдөхтөрүнэ, көҥүл биэрдэхтэринэ, биһи манна бу проекка кыттарга, конечно, бэлэммит. Сири кэрдиис кэмҥэ үллэрэн түҥэтиини Саха сирэ туруорсубута сокуон барылыгар эмиэ көстөр. Ыам ыйыттан субъект, ол иһигэр биһиги республикабыт сокуону аан маҥнай муниципальнай тэриллии таһымыгар пилотнай бырайыак быһыытынан киллэриэхтээх. Если хорошо получится, то уже начиная с октября осени 2016 года мы будем уже э, вводить этот механизм на уровне районов, муниципальных районов э, в целом по республике. После того, что как мы по муниципалитетам, по республике апробируем все эти механизмы, если все хорошо получится, то введение для граждан Российской Федерации этот механизм должен работать с осени 2017 года. Бэйэ туһана сылдьар сирин кадастрга киллэрдэххэ эрэ сокуонунан көмүскэллээх буолар. Бу күҥҥэ бары муниципальнай тэриллиилэргэ нэһилиэнньэ туһана сылдьар сирин докумуоннаһарга туруорсар. Эбэтэр ыам ыйыгар диэри өр сыллаах түүлэһиигэ сөбүлэҥ түһэрсиэххэ сөп. Быһаччы эттэххэ, Саха сирин картатыгар хаһаайына суох үрүҥ бээтинэ суох буолуохтаах. Үчүгэй диэн бу закон федеральнай бу лесной фондтан иҥнибэккэ дьоҥҥо биэртэлээн иһиэххэ диэн. Ону таһынан өссө лесной фонд урут хайдахтаан атыннык туттуллубат эбит буоллаҕына, мээнэ атын разрешенное использование. Билигин закон көҥүллүүр. Саха сирин киитэ биирдии гектар ылар кыахтанар эбии федеральной собственностен. Билигин Саха сирин кадастрын картатыгар урут сирдэригэр межевание оҥотторбут дьон сирэ көстүбэт. Бу сүрүн төрүөтэ билигин карта программата уларыйан эрдэтээҥҥи кыраныыссалар бэлиэтэ суохтара буолар. Итиннэ биһи сүрүн проблеманы көрсүөхпүн атын дойдуттан холобура улуу дойдулар биһиэхэлэннэр заявка тиэрдэхтэринэ биһигиннэгэ мотивированный отказ суруйарбытыгар ол эргэ биһи запрос оҥороммут бу дьиннээхтии манна докумуоннаах дьоннор бааллар диэммит көрдөрүөхпүт дакаастыахпыт наада. Иннэ эбэһэ тучукка турбут буолуохтаах диэн буолбатах. Сир бэриллибит буоллаҕына, бу илэ бүгүн күҥҥэ тутта сылдьар буоллаҕына, эмиэ орган местного самоуправления аккаастыан сөп диэн сылдьар. Онон маан биллэн турар ол хайдах киһи билигин кэмҥэ тутта сылдьарын дакаастыыр методик докуменнаах буолуохтаах ба. Атын киһи сир көрдүүрүгэр отказ биэрэр буоллахтарына, онно сир докумуона бэриллэн эрэр диэн докуменнар эмиэ бааллар. Ол схема дуу, эбэтэр ханнык эрэ предварительные решениелар дуу баар буоллахтарына, эмиэ муниципалитет атын киһиэхэ отказтан сөп эргититтэн. Сокуон барылыгар өссө биир уларытыыны эмиэ Саха сирэ киллэрдэ. Төрүт олохтоох омуктар олорор уонна туһана сылдьар сирдэрин муниципальнай реестртан таһаарарга туруорсаллар. Маны тэҥэ ааспыт нэдиэлэҕэ Владивосток куоракка Юрий Трутнев Уһук Илиҥҥи региоҥҥа босхо сир ылбыт дьоҥҥо правительство чэпчэтиилээх ипотека условиятын көрөргө былаанныыр диэн иһитиннэрбитэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн бырабыыталыстыба уочараттаах мунньаҕар бэбиэскэҕэ барыта 27 боппуруос киирдэ. Министрдэр кабинеттара сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор уонна кинилэр бырааптарын көмүскүүр хамыыһыйалар туһунан сокуон барылын көрдө. Ааһан эрэ сылга барыта 70 тыһыынча буруйу сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолор оҥорбуттара биллэр. Бу сыыппара былырыҥҥаттан үрдүк. Онон аҥардас Дьокуускай куоракка эбии икки инспектор штатын киллэрэр туһунан боппуруоһу көрдүлэр. Маны сэргэ үс игирэни төрөппүт дьоҥҥо квартира сыанатын туһунан балаһыанньаҕа уларытыылары киллэрдилэр. Урукку өттүгэр үс игирэлэммит дьиэ кэргэҥҥэ региоҥҥа олохтоммут биир квадратный метрэ сыанатынан харчы ааҕыллар эбит буоллаҕына, эһиилгиттэн маннык дьону дьолу билбит төрөппүттэр ханна олороллоруттан быһаччы бу муниципалитекка дьиэ сыаната төһөтүнэн көмө оҥоһуллуоҕа. Маны сэргэ биэс уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ олорор условияны тупсарыы туһунан боппуруос бигэргэннэ. Биэстэн онно онтон да элбэх оҕолоох ыаллар учуокка турар буоллахтарына, дьиэлэрин кэҥэтэр буоллахтарына, биһиги итиннэ эбии нормативтары киллэрдибит. Ол курдук урут атыылаһар уонна тутар эрэ буоллахтарына, билигин ипотечный кредикка киирбит буоллахтарына, онон эмиэ туһаныахтарын сөп. Ол субсидияны. 2016 сылга 300 миллион көрүллэр. Итиннэ уопсайынан 104 дьиэ кэргэн хабыллыахтаах. Дойду экономикатыгар уустуктар балларын үрдүнэн Сахабыт сирин социально-экономическай сайдыыта куһаҕана суох көрдөрүүлээх. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлигэр буолбут сүбэ мунньахха экономика министрэ Валерий Максимов эттэ. Ол курдук бааловай продукция быйыл 2% үрдүөҕэ, бу дойду ортоку көрдөрүүтүттэн элбэх. Ол гынан баран дойдуга буолар турар кризис хамнаска, табаарга уонна өҥөҕө, сыанаҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар охсор. Ол да буоллар республика атын регионнаргар тэҥнэ республика атын регионнарга тэҥнээтэххэ үчүгэй көрдөрүүлээх. Ити бары таһымҥа үлэ түмүгэ диэн бэлиэтээтэ министр. Сельскохозяйственный улус быһыытынан былаана Госкомитет Арктикаттан 107 миллионнаах харчы ыллыбыт бу 2015 сылга. Ол харчы была в основном ити олень база тутуутугар, кораллар тутууга уонна ити рыбный промыселга саҥа туохтар морозильный установкаларын ылан ол морозильный установкалар барыта быйыл навигациянан тиэрдиннилэр уже үлэлии тураллар. Ахсынньы иккис алтыс күннэригэр Соҕуруу Африка Кейп Таун куоратыгар сэллик ыарыытын эмтээһиҥҥэ туһуламмыт аан дойдутааҕы конференция ыытылынна. Манна 4 тыһыынчаттан тахса эмчит кытынна. Ол иһигэр Саха сириттэн фтизиатрия научнай-практическай кииниттэн Мария Винокурова уонна Галина Алексеева баран ураты чинчиилэрин билиһиннэрдилэр. Эмчиттэр бу кэтээн көрүүлэрэ сэллиги эмтээһиҥҥэ ураты арыйыы быһыытынан билиннэ. Аан дойдутааҕы конференцияҕа республикатааҕы научнай-практическай киин фтизиатрдара 5 сыллаах чинчийиилэрин түмүгүн билиһиннэрдилэр. Кинилэр сэллик курдук кутталлаах ыарыыны Иркутскай куоракка баар биир идэлээхтэрин кытта анаан үөрэттилэр. Ол түмүгүнэн Саха сиригэр баар сэллиги көбүтэр микроорганизм көрүҥэ Канада уонна Аляска төрүт олохтоохторун киэнин кытта биир ханыылаахтара чуолкайданна. Онуоха төрүөтүнэн Саха сирэ урут Канаданы уонна Алясканы кытта сибээстээҕэ буолуон сөп. Беринг аатынан силбэһии нөҥүө хардары таары биһи өбүгэлэрбит сыллар этилэр диэн историктар кэпсиир эбиттэр. Ону ханаатаха сэллик биһиэхэ онтон киирбит диэхпитин билигин уже сэпэбит. Эмчиттэр чинчийиилэригэр ураты суолтаны С-штамм диэн ыарыыны көбүтэр бактерия көрүҥэ ылар. Бу ыарахан ыарыы төрдө-төбөтө буолар быыкаа организмнар Россия атын регионугар тарҕамматахтар. Саха сиригэр итиэннэ Канада, Аляска төрүт олохтоохторугар көстөллөр. Уратыта диэн ыарыы эмтэниллэр эрээри, ааһан-араҕан оһон биэрбэт, иккистээн көбөн эти-сиини кэбирэтиэн сөп. Үөрэнэн сылдьан көрдөххүнэ да соҕуруу Новосибирскайга түргэн баайтык улахан баай маны хайаҕастырдаан хабыллаллар иҥинниллэр уну суоллаһу хааһан хаалаллар да. Отто биһиэхэ буоллаана дьэ фиброз темер чэр үөскүр. Улахан чэр үөскүр, ол чэрин дьэ өр баайтык маннык туохтанан бүтэр уонна дьоннор үксэ маннык ачаактаах иннэ хаалаллар. Эбэн эттэххэ, былырыын аан дойду үрдүнэн 9 мөлүйүөнтэн тахса киһи сэллигинэн ыалдьыбыт. Маныаха медиктэр бэлиэтииллэринэн, ыарыыны көбүтэр бактериялар эмкэ-томко үөрэнэн сэллиги эмтээһин уустугурар. Дьэ маннык түгэҥҥэ Саха сирин эмчиттэрин арыыларыттан сиэттэрэн эмтээһин саҥа ньымата тобуллуон, эбэтэр атын медицинскэй препараттар айыллыахтарын сөп. Ыарахтар 12-лии сүүрбэ түөртүү ый эмтэнэр кыахтара суох. Ону биһи билигин үчүгдүк таба тайанаммыт быраһыаммытын дуолаатыннарыахпытын наада уонна эмтиирбитин түргэтэтиэхпитин да наада. Бу курдук медицина науканы кытта тэҥҥэ үктэһэн уодаһыннаах ыарыыны хаптатыыга үлэ салҕанар. Онон республика тустаах сулууспата доруобуйа харыстабылын аан дойдутааҕы тэрилтэтэ сэллиги утары охсуһарга биллэрбит саҥа стратегиятыгар бэлэм диэххэ сөп. Екатерина Осова, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ситим медиа бөлөх бары таһаарытын уопсай тираһын ылан көрөр буоллахха 100 тыһыынча кэриҥэ экземплярга тэҥнэһэр. Аҥардас дьон-сэргэ ордук сөбүлээн сурутар, сэргээн ааҕар норуот хаһыата Кыым бу сылы 28 тыһыынча сурутааччылаах түмүктээн эрэр. Эһиил Кыым 95 сылын бэлиэтиэхтэрэ. Ситим медиа бөлөх үлэтин кытта Ньургуйаана Егорова билистэ. 1921 сыллаахха саамай элбэх тираһынан тахсар Кыым хаһыат өр кэмҥэ тохтуу сылдьан баран, 2004 сыллаахтан Ситим медиа бөлөх сөргүтэн иккис тыынын ылбыт уонна ол саҕанааҕы кэм курдук билигин даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэн норуот хаһыата ааты ылыан ылан республикаҕа саамай элбэх тиражтаах таһаарынан ааҕыллар. 2015 сылы хүрбэҕис тыһыынча тиражтаах көрсүбүт буоллахпытына, ол кирбиибитин ыһыктыбатыбыт. Ол биһиэхэ улахан ситиһии. 2016 сыл биһиэхэ улахан күүтүүлээх сыл. Кыым хаһыаппыт 95 сылын туолар. Ол өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрбит тэрээһиннэрэ улуустарынан, куораттарынан, республика үрдүнэн көхтөөхтүк ааһыахтара диэн эрэнэбит. Ситим медиа бөлөх нэһилиэнньэ бары интэриэһин учуоттаан, бу күҥҥэ оҕотуттан, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ барыта 11 таһаарылаах. Бастыҥ көрдөрүүлэрин, көдьүүстээх үлэлэрин «Тираж рекорд года» диэн сыллата ыытыллар национальнай бириэмийэ 15 статуэтката туоһулуур. Ситимнэр быйылгы дьылы түмүктүү үгүс улуустарга миэстэтигэр тиийэн, эһиилги сылга сурутууну араас хабаннаах тэрээһини ыыттылар. Бэлэм буол хаһыаппыт кырачаан ааҕааччыларын уран тарбахтарынан оҥорбут оҥоһуктарынан химэммит харыйан ыар тураммын эһиитини кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Ситим медиа бөлөх таһаараларыгар суруйтарбыттарга Мандар Уус харысхал бэлиэтин туттардылар. Онтон Саҥа дьылга бастакы нүөмэри туппуттар Мандар Уус кыһатын кыыма иҥмит ымыытыттан дьаҥ-дьаһах, дьарҕа-дьалты сылдьыахтын диэн алгыс тыллаах кэрдииһинньигин бэлэх тутуохтара. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.